Аибашьра ианалагоз Рафаел Царгәыш 20 шықәса ракәын ихыҵуаз. Иара Урыстәыла аҵара дышҭазгьы, иаразнак Аԥсныҟа дааит аԥсадгьыл ахьчаразы. Аԥсны афырхаҵа Рафаел Царгәыш аиааира ашьҭахь ақырҭуа диверсиатә гәыԥ иалаз анааныркылоз дҭахеит Гал араион аҿы. Арҭ амшқәа рзы дахьынхоз Гәдоуҭа ақалақь аҩнеихагыла аҟны икыдҵан амемориалтә ӷәы. Амемориалтә ӷәы аадыртит уи аиҿкаара зыбзоуроу Арсен Ҷедиеи афырхаҵа иаҳәшьаԥа Влад Герзмааи. Уи аҽны ицәажәоз хаҭала ибзианы дыздыруази ивагылан иеибашьуаз иҩызцәеи иҭынхацәеи азааҭгылон инысымҩа. Иара далахәын Гагра ахақәиҭтәра, нас деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҟны, изныкымкәа ӷәӷәала дырхәхьан. Аибашьҩы дахьыҟазаалак аамҭа, егьа царгьы аибашьҩы ихьӡ кашәаӡом, ихьӡ ыӡӡом. Аибашьҩы иқәнаго еснагь иара даԥшаауан. 30 шықәса ҵуеит аибашьра еилгеижьҭеи, ари иахьа уажәраанӡа ихәҭазаргьы ҟаларын, аха досу аамҭак, аамҭак рымоуп, 30 шықәса аҵра азыҳәан иахьа. Нас дахьиз, дахьааӡаз, иахьизҳаз абра ашҭаҿы, абри аҩнаҿы ихьӡ наунагӡа абра ианызаауеит. Иирны иҟоу имиц абарҭгьы ианизҳаны, дызусҭадаз абри абра икыду ҳәа иҵааны, абас аҭоурых аҿы дазаанхаратәы абри иаҳбо абарҭ рҩызцәа абас иҟалоит ҳәа. Убранӡа агәаҵәа иӷран, ашәарыцара ашьхоума дахьыҟазаалакгьы, ус рымҳәои аԥсуаа, инамӡаша агар дагом ҳәа шырҳәоз акәхап, убыс агәаҵәа зыӷраз иакәын. Абри дқәыԥшӡан зынӡаск абра Аҷандара, нас дшыхәыҷӡази иаб адунеи иԥсахит. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагыла, Аԥсны жәлар зегь реиԥш, абри ашҭа аҟынтәи ҳаҷкәынцәа абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылан. Аибашьра еибашьроуп, шәҩык рыԥсҭазаара ақәырҵеит рыԥсадгьыл. Абра ашҭа еицҭынхоз. Урҭ рыхьӡ акамыршәразы аиааира 30 шықәса анахыҵуа аҽны рыхьӡи рыжәлеи анҵаны акыдҩаалақәа абра икыдлараны иҟоуп. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, еиқәшәаз зегьы иаҳзааԥсаз, абри ҳаиҵбы ихьӡала абри еиқәшәаз аибашьра иаҳхашҭӡом ахацәа хашҭра ақәӡам, егьыс еибашьра уаҳа иҟамло, бзиара ҟало, бзиа шәақәшәа Анцәа иҟаиҵааит. Аибашьраҟны агәымшәареи агәаӷьреи аазырԥшыз Рафаел Царгәыш 1993 шықәса рзы аиааира амш даԥылеит, аха иԥсҭазаара аҿахҵәеит 2000 шықәса рзы Егры аԥшаҳәаҿы. Усҟан Гал араион аҿы ацәгьоурақәа еиҿыркаауан ақырҭуа диверсиатә гәыԥқәа ирылоз, дара анааныркылоз иоуз ахәра иахҟьаны иԥсҭазаара далҵеит. Рафаел аус иуан Гал араион аҳазалхратә ҟәшаҿы. Рафаел Царгәыш иеиԥш иҟаз роуп аиааира аазгаз. Рафаел Царгәыш иара дыҷкәынан, аха, ну, агәаӷь змаз хаҵара. Зла уи зегьы ирылаӡам. Уи ҳазшаз иҟынтә иумазароуп. Ахы инаркны аҵыхәаҟынӡа аибашьра ду ихы игеит. Аха уи аамышьҭахь 75 шықәса иҵуан аибашьра. Шәҩыла аԥсуаа рҵеицәа рхы ақәырҵеит Гал араион. Абжеиҳарак иҭахаз ихәыҵатәаны иреихсны иҭахаз роуп. Абри еиԥш иҟаз аҵеицәа роуп ақырҭуа Гал араион 15 шықәса иигарц иҭахын изымҭаз. Сынтәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира ду 30 шықәса ахыҵуеит. Уи аҽнынӡа абарҭ аҩнқәа рҟны инхоз аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа хәҩык рмемориалтә ӷәқәа аҭыӡқәа рҿы икыдырҵаран иҟоуп. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.